Kasus ayam ngorok biasanya ditandai dengan bersin-bersin dan unggas sering mengendus-endus. Mata dan hidungnya pun berair. Penyebabnya adalah hal-hal yang sepele, seperti debu. Masalah pernapasan dapat mengacu pada berbagai penyakit termasuk ngorok. Seringkali lingkungan memiliki andil besar, bisa jadi ayam peliharaan Anda memang sensitif terhadap debu. Jika diuraikan, penyebab masalah pernapasan pada ayam yaitu stres tinggi, debu, temperatur ekstrem, ada ayam baru yang dikenalkan pada kawanan lama. Beberapa tanda atau gejala ngorok pada ayam bisa menjadi acuan apakah kesehatan sistem pernapasan mereka terusik atau tidak. Ciri-cirinya, hidungnya meler, mengendus-endus, bersin-bersin, ayam seperti batuk, matanya berair, kadang seperti busa, sinus yang membengkak. Penyakit mendengkur atau ngorok pada ayam itu menular. Maka Anda harus sigap ketika ada anggota ayam yang menunjukkan tanda-tanda mencurigakan. Anda harus mengkarantina ayam agar ayam yang terinfeksi tidak mempengaruhi ayam lainnya. Jika tidak, seluruh ayam Anda pun dapat terkena dampaknya. Ngorok merupakan salah satu penyakit pernapasan yang ringan dan sangat umum terjadi. Sebagian besar kasus terjadi karena faktor lingkungan. Hal yang memudahkan sistem pernapasan ayam agar tidak ngorok adalah membersihkan kandang ayam agar terhindar dari debu, meneteskan larutan garam pada mata ayam yang lembut, melakukan pijatan, menambahkan daun thyme cincang, daun dill atau adasoa, kayu manis, semanggi, dan basil ke dalam pakan atau mangkuk terpisah. Ganti alas atau sekam. Jika Anda mengikuti prosedur tersebut, tentu ayam Anda akan tidur dengan tenang tanpa gangguan pernapasan atau ngorok. Namun jika ngorok masih berlanjut, Anda harus segera menghubungi dokter. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa.